Masg. Mwgwd. Cuddwisg, y cofid. Be bynnag chi'n nabod nhw fel, bydd un o'r rhain neu'n ffrindiau gorau am y misoedd nesaf yn Cymru a'i Mygydau. Beth a pa ham yw masg? Wel, gwrthrych sydd gan amlaf yn cael ei wisgo ar y wyneb ar gyfer ei amddiffyn. Coff! Neu fel cuddwisg. Neu ar gyfer perfformiad. Neu adloniant yw mwgwd. Yn eisteddfod y gynnar y 19fed ganrif, yn ogystal â'r beirdd buddigol ennill cader, chaise longue neu vouchers i DFS lleol, roedd y bardd gweithaf yn cael mwgwd fel symbol i just pack it in, just shut up. Mae Mygydau wedi cael ei defnyddio ers y cynfyd am ddibenion seremoniol ac ymarferol. Maen nhw fel arfer yn cael eu wisgo ar y wyneb, ond pwy sydd ddweud pa ham allwn ni ddim gwisgo nhw ar rannau arall y corff er mwyn creu effaith, er enghraifft. Penygliniau. Y corff, ysgwydd y iau. Fel winwns neu nionyn, mae pob haen yn bwysig. Unrhyw beth llai na 3 haen, and it's kind of pointless. Wrth i tafarnau Cymru dechrau agor ei ddrysau, mae'n bwysig i ni cofio cadw at y rheol 2 metr. Sblennydd. Rhyddid. Wel, byddwch yn ofalus a mwynhewch y Mygydau a mwynhewch y rhyddid newydd, ond bennaf oll, cheers.